Ter ne znam kud se inu odvrnuti k vodi i da hodi. Hodi upravo da bi počeli. Studena vodica umjesto prijatelja, ter mi je družica, a kavu postelja. I meni nije spat, nego bdjet. I javi, da li su svjetlu zvat da bil dan objavi. U noćnoj masti zločinac ki mene ne bude pokrasti kod vode studene. Tržak sam donio, kozlece, grudicu, o što sam ončas mislio primiti aspricu. Ovdje sam, tu i takoj. Mameno, kaži sad, tko si ti, brate moj? Brate, sam veomi rad. Z Gracka sam, trgovac. Govede trgujem. Vri mi pritio lonac, dužan se ne čujem. Putujem nasuho, more mi drago nije. Spim suha na uho, zlo mi se i ne smije. Uvjeru ne davam, jamac se ne hitam. Navrat ne prodavam, svoje posle činim sam. Čestice kažeš ti, i obrazom svjetlim, i dobrom pameti, i tvojim trgom ti. Ne merem ja govorim nebeske visine, ni pamet memorite i morske dubine. U srijedu udaram, blaženik idu, sam sebe ne varam, hodajeć ne vidu. Ti si neki razumnik, viđu ja, brate moj. Ja dosad nijesam vik besjedi čuo takoj. Ako je ki razum i mudrost u meni, taj mudrost ni taj od Gacka, brate, ni. Ja prvo u ovi grad, kad dođu k čestiti, bijeh sad, a ne mlad, jak sam sad bio. Da, to se ti pomladio. Pomladio, brate moj, bradac sam i sjed bio. Koje je čudo to je? U ovi grad jednome ja dođok na Ivanjdan i sjećom mojome ne nađok nigdi stan. Ter kvodi tu mi sjedok u ovoj prem dobi, tu i malo pojedok, pak me sanak dobi. Ispeći ja tako čuh di se igraju te igre, brate moj, i pjesmi spjevaju da dušu moju, tad obuj mi veća slas, nek se izrit može ikad. Probudih se u taj čas i vidjeh kon vode tuj, gdje sti, gdje vile tanačice izvode gizdave i njive. Pruži se jedna od njih, hvata me za ruku, a druga i ljepša od svih pa zlatnu jabuku pokloni tu i meni. Treća reče, hodi pri vodi studeni ter nam kolo vodi. Četvrta, pij reče, ako budeš piti, noćas razum steče kim ćeš slavan biti. Napij se, brate moj, i jabuku primi, i tanac pri ovoj vodi s njimi izvodi. Prašak i zaime, zvahu se junače, i meni čudni ime. Što je si, moj brate? Jedno je zi Perlica, drugo je zi Kitica, tretjo je zi Palica, a Propumanica četvrto je bješe ime, ma bješe Palica Batesa nad svime koja penga lica. S sobom me na dvore te vile vodiše i mene do zore slastima pojiše. Svakog se otada iskaš, zvukog se otada iskože jak zmija, otpade mi brada, idoše dlake tja. A mlada kožica lašti se na mene kako bi plitica na kojoj pisma ni. Ja ostah mlad, što mlad? Domaća mene već ne poznavaše, tad niktjaše sa mnom već, veljaše, neću te, ti njesi kje si bio. Ali joj kosti čute. A što? A da si je bio, je? Bog mu je nalandak. A ona bijedna viče,
Od mene ju biješe strah, ma me pak običe, veljak joj kučko zla, tolica draži star nego i mlad, jel ja? I ne imaš još zahar. Aha, čuda! Ti sada ovdje se naslušaj. I evo, sjeda mi je brada, a neću to, ja. Ta naš se izvodi. Koliko ko vode i ja zamer vile, ta naš se izvede kako ono snig bili. I ja sam. I ja sam nekada s njimi tance izvodio. Ma sam bio svež tada kako sam i prije bio. Čovjek da se promijeni, pomlad. Čudo je velje to. Nije svako je bradi tvoj dan, brate moj. A kako se zoveš ti? Starac. Starac. Starac se zove ja. S rijeke Pire. A ti, kaži mi milost tvoja. Zove se sedmi muž, prezime dugi nos. Na sebi kako spuž, nosim dom gdje sam bos. Pijem vince bez vodice, voda mi je bistra mila, gdje ma ljubi mi je lice, kad joj odruže vjenčac svila. Brate, sedmi muže, a ti dugi nose, moj počteni druže, a neljelo te ose. Da sam lijeko, ali mast o sebi ne izjele. Ovo si slađi vas, nek što beru pčele. Ko ti daše travu te vile, kažem ja. Travu naime bravu, kad ti i litizi, njome što pomladi. Litizi mi rađa, od trava, od svih, ona je najslađa. Gdje se nahodi? Umješaj mi. Što riti? Sjutra. Pri ovoj vodi moću ćeš vidjeti. Prvu vil upaziš, ima ju pri sebi. Čim noćas da ne spiš, jer će doći k tebi. Gdje bi se i ja. I ja ovdje. Pomladim. Bogme ti ću reći, ne bi prvi bio. Što bi mi ona prijedala domaća moja mila. Bogme bi uzigrala. A rada bek bila, gdje je ona hubava mladica, a ja stan. Bila bi joj zabava. Bome, to bilo u Hvaru. Ne bi naprijed da uzame plakala grijava peču leda. Ma bi mirna stala. Nemoj se pripasti ako bi te vile noćaske u tmasti iz vode isplile i htjele s tobom etanačac izvoditi, jer srećom tvojome mogao bi čestit biti. Rekao sam jer i prije, svilan sam, opcio, johaj, strah me nije, nego nisam ti strašni vek bio. Vjerujem, a Bog me spremi junak vidjeti. Dano mi je s nebes. Imaš li što piti? A vodica je uzame. Ta drijevoj kami nosi, ta nije zame i zbogom ostane. Pa kud se upravi? Poći ću do mome. Si svoje ljubavi. Ajde, postoji još sam. A s tobom bi još sidio, ali mi domaća vitala gdje si bio? Kaj je Bog me udača, deblja je nek viša, a ima nos od pedi.
A gubicu odmiša, a od osla leđa. Kog ju pobubam jak po talambahu, a ona škripje zubam. Izdrže u strahu. Kobila objesna, brez uzde, pruca se, a žena nesvjesna, bez straha, osjesa se. Mudro ti umije rič. Sjutra mi za tu i rič bude lijepo gosti, tako mi zdrav radić. Zbogom mi ostani stanče, dobri drugi. Ma sam nas opet stani, moj osmi muže. Nisam osmi muž, nek sedmi, drugi nos. Nosim dom kako spuž, na sebi ti sam gost. Ovo se završi. Prosti mi sebi muže. Jezikom uteku. Prostot, zbogom druže. Ovo smiješnijega, brate, Vlaha od svijeta, nije ga luđega od rta do mljeta. Evo, to je